kabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkweting. Lo, grabe ka, ma'am. Para ko nagkakawat ni kweting na. Kanto bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang kisiki ay... Yung pala dyan. At ang kisiki ay... Uno ka. At ang kweting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan digdi sa iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunyan? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tatay do. Sisi, tatay do. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abi daw. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusuga. Sige, pakusuga. Amo talaga. Agko na music. 1332. 1332. Ay, nako. Berti man, ano? Nisyong, berti. Sabi ko na sa imo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to.
Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landback Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Velitario Howe and family, Nabua Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabua Camarines Sur; Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua Camarines Sur;
from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua, Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua, Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabua, Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na, insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee.
Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nakilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko, kaya minuntain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care.
Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bango, maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang
sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure na hahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito.
Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin Platika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platika. Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 9 kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita na Martes. Medyo malain-lain na sa tuyang pagmati. Un pakasuod ma. Magatulan sa tuyang halanuhan. Kaya medyo laylo kan hiro. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa sentro kan syudad din Iriga, digdi sa bilog na Rinconada area. Asinman, probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Kay ba niya to sa lado technical si Engineer Abilindon Toralio, ang samuya pong chief technician. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Ito na pagparahalo yun na sa tuyang intro, nasa linya tulos si Ate Glenn. Report! Ate Glenn, pasok. Salamat karondang Philip. Maray na pagkaga sa imo siring man sa mga nagantabay sa tuya. Duman sa may mga aki inahastangon yan, dai pa natutuli o kaya circumcised, probitsaran ini pong tatak ariba. Poon iningon niya na pagkaldaw karondang Philip para po sa mga taga-syudad Kaniriga. Tatak Ariba Year 2 para po sa sendong mga barangay. Ang sabi kan lokal na gobyerno kan syudad, aprobitsaran ang pagbabalik kan Tatak Ariba sa sendong mga barangay. Hatod kan gobyerno lokal kan Iriga sa liderato ni Alcalde Rex Oliva, katuwang ang City Health Office. Ini po ang mga schedule katatak Ariba program. Mapon iningon yan na pagkaldaw petsa 9 kan bulan kan Hulyo. Ini pong mga clustered barangay stabi karondang Philip July 9 ngunyan aldaw gigibon ini sa Santiago Health Center. Diyan po sa barangay Santiago kan syudad kan Iriga. Sa agapit sa Jess gigibon man ang Tatak Ariba San Isidro Barangay Hall, dyan sa lugar ni Consi Daday, sa San Isidro Barangay Hall. Sa Petsa 11, gigibon ini sa Tubigan Santa Maria Barangay Hall. Pag Petsa 12, San Ramon Covered Court, San Ramon Iriga. Petsa 15, Salvacion Barangay Hall. Asin Petsa 16, Santo Domingo Barangay Hall. Kaya aprobitsaran ito mga kamagurangan, ibanan ang sendong mga aki na dai pa po nagpapatuli. Asin kunan sendong agum, bako pang tuli, iiba na yan. Pakuyan na, aprobitsaran, ini pong Tatak Ariba. Poon ini sangon niya na pagkaaldaw. Kaya ini pinaglalauman karon na Philip dakulan mga maaprobitsar. Kaya pala Ate Glenn, so mga tugang niya tong itom duman sa Santiago, amay na nagpasiring dyan sa Barangay Hall. Ay aram na maaprobitsar kan Tatak Ariba. Sigurado na agihan mo ini ka sa bago. Ngunyan ni kaya clustered barangay abot ini petsa 16. Kaya aprobitsaran ko kay ito mga hastangon yan, day pa po nakapagpa-circumcise, kan mga nakaagi pong
panahon o kaya kan summer season. Uso baga ini pag kuyan summer season, pero sa ngunyan maski panahon na ng tig-uran, pinagbuelta kan lokal na gobyerno kan syudad. Dahil man daw yan magkasururip ta tig-ura na. Ay, ano ko yan? May libre yan na bulong. May libre man yan na bulong. Kaya dapat ko nanoan na advice kan sa indo pong doktor, dangugon. Kung narin ka mo, dapat na magkaag kan bulong o kaya pain reliever, dapat sunodon yan. At ang ani pong day ka mo makamatinin na malain. Pero ini libre pong pinaghahatod kan lokal na gobyerno kan Iriga, kaya aprobitsaran kay ito mga kababayan ta, mga kaakian, maski ang mga gurang, kung day pa po nakapag-pa-circumcise, aprobitsaran, day na po masupok, dapat kuyan, circumcise po kamo. Pag gurang nakaatiglin, baka dahil natalaban kan gunting. Kuyan, itong dahil natalaban kan gunting, kung dahil sabi kan kuya, nagpasabot sa kuya, kung dahil natalaban yung gunting, pwede man itong patok, isaw. Muna ako, flies na. O kaya cutter. Okay. So, yan ang sa pinagkakaabalan ngunyan. Poon ngunyan aldaw, hatod ini kan lokal na gobyerno kan Iriga sa liderato ni Mayor Rex Oliva, katuwang po ang City Health Office ni Dr. Ronald Perenya. Kaya, ang tabayanan ta kung hello? Go ahead. Hello? Go ahead, Tabi, Ate Glenn. Nawara ba ka sa monitor? Sige lang. Garo, huna ko, Doros. Brown out. Naiman? Oh, nawara. Ayan. Oh, napuputol sa monitor niya. Okay. Ayan, iguana. So, aprobitsaran po ini mga tugang para po sa mga kababayan ta. And sa iba pang informasyon, Karandang Philip, mainit-init pa man ining bareta. Kasudma, sarong lalaking busy kan local guerrilla unit, LGU man yan na po da, LGU na po. Regular na miyembro kan ikaduwang pulutong kan KLG1, SRC2, bot sabihon sa mga karaman po kan Gabos, Rebelde, nagsuko ini sa Kamsur, PNP. And kasudma nga ni bandang alas 10 din pagkaaga sa kampo kan Kuyan, sa kampo kay ni Pong Aberdaw. Mga alas 10 din pagkaaga sa kampo kan Camarines Sur, 2nd PMFC, Provincial Mobile Force Company Headquarters sa Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. Kusang loob na nag-surrender ang saro ining lalaki na miyembro kan Communist Terrorist Group sa liderato ini ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey Atunaga, and Force Commander katuwang ang 83rd ID, 9th ID Philippine Army, and PIU, CSPPO, and RIU 5 as in lokal na PNP station kan Tigaon. Ang nasabitang personahe inibaga listed 2024, nasa 37 anyos sa edad, soltero, taga Camarines Sur. Dahil na pinagkaagkon taga Sain, basta taga Kamsur siya. Kasabay sa pagbuluntad na pagsuko ka ini, sarong dara ka ini ang sarong pistola, igwakan na siyam na bala, sarong hand grenade, asin igwakan lagpas kumulang 15 metros na detonating cords, tulong blasting caps, duwang electric asin sarong non-electric, duwang 9-volt battery clip. Ang pagsukong ini sarong patunay padagos na kampanya kan kapulisan laban sa insurhensya, asin pagpapautob kan magayon na obeto ang sa intensyon asin programa kan sa tuyang gobyerno. Ang Camarines Sur Police Provincial Office sa liderato ni Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director, padagos sa pag-inkaminar sa mga tugang niyato sa bulod na voluntad na mag-surrender. Iiba, darahonan sa ito mga armas na may bayad yan. Halipot o halabao na armas, depende, igwayan ni katumbas na kantidad. And aprobitsaran ng programa kan sa tuyang gobyerno, dapit sa pagkuyan, balik loob kan mga rebelde, para po sa kausuwagan asin salbado na pagbuhay kan Gabos. Itong pagbuhay na dahi ka mo nagtatago, dahi ka mo nagkakaturog kung sa lang na mga
kakahuyan, na grabe ang lamok, init and uran, yaon kamo dyan, aprobitsaran ang balik loob program kan gobyerno, kaibanan po ang sendong pamilya para po kamo dai na mabuhay sa takot. Yan po ang pangapudan kan Philippine National Police and Armed Forces of the Philippines. So yaon siya ngunyan, karon da Philip, ining solterong ini no 37 anyos, taga Kamsur, yaon na po ngunyan sa kustodiya kan autoridad. Isa sa irarom na ini duman sa mga programa para po sa mga nagbabalik loob. So yan, ang satuyang dagdag na informasyon, gikan sa location, Glenda Biares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Dapit sa Arriba Tatak. Ito garo pinauso man yan sa barangay San Francisco ni dating punong barangay Mac Resoco Temenya. Circumcision o pagpapaturi dyan sa naunang bita ng barangay taon-taon pinaggigibo. Yan magibo man pala nin Tatak Arriba. Siyempre, sponsor yan ka na lokal na gobyerno kan syudad din Irga sa pangenot ni Mayor Rex Oliva. Asin man ka na City Health Office sa pangenot man ni Dr. Ronald Periñan, City Health Officer. Bueno, sa pang dugang na report. Field Report! Nasa linyaman si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Philip Marinaga sa masin sa gabasagaan tabay. Sa tuyang dugan na impormasyon sa lado lokal, sobra sa 10 milyon ang pondo na pinagtagama kang Department of Education Bicol para sa pagkakanyo uniforme, pagpapractice, transportation asin iba pang pangangaipuhan kang nasa 749 na mga atleta na delegado kang Bicol Region para sa gigibuhon na palarong pangbansa 2024 na masika diningon niya na aldaw Hulyo 9 presenting taon hanggang sa mabot yan na Hulyo 16 duman sa Cebu City. Sigun sa naging kapayagan tabi karondang pilit ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, nakabot na nakaging aldaw duman sa Cebu City ang mga delegado halig di sa Bicol Region kung sa'y nag-serving billeting quarters ka mga atleta iyo ang Don Sergio Osmeña Memorial High School asin ang Labangon Blessed Elementary School. Ibig sabi ni Regional Director Sadsad na target ni Dama dai mababa sa 20 gold medal asin makasabay sa panglimang pwesto sa palarong pambansa unya na taong 2024. So igwa kaya kitang chance sa tabi karondang Philip ito daang atleta sa archery at saka sa javelin Sherwin na dumam sa ito ang pinanlaban kang Bicol Region, particularmente nagrepresentar kang Pilipinas sa nangyaring pakawat duman sa Vietnam kang nakalihis na bulan. Mientras tanto sa iba pa kitang bareta sa lado lokal tabi karondang Philip, ipigpagirumduman mo niyan kang Departamento de Salud Bicol ang mga magurang na ipairarom sa deworming ang sa inda mga kaasian. Pinagkasagibo kaya ang deworming program kang naunang bita ng ahensya 2 beses kada taon sa bulan ng Enero mantangunyan man ang bulan ng Hulyo iyo ang National Deworming Month. Sa ginibong kapihan with the media conference ka naunang bita ng ahensya, ipigpaliwanag ni DOH Bicol Disease Prevention and Control Bureau Senior Health Program Officer Romina Jonah Soam kung paano takaipuhan purgahon ang gabos ng mga aki maski ba kung man gabos may helang asin epektado kay ni bulati pasin tabi po duman sa namamahaw pigsabi na kang naunang bita ng opisyal ang epekto kang igwa kang ataman sa sayimong tulak nahiling nahiling kung kaya importante na magpa-deworming ang mga kaakian. Ipigsabi pa man kang doktora na pwede magkaiguan ng soil transmitted sabi nga ni kaya hemophiasis o ining inaapod na SPH ang sarong aki kung dai napupurga asin kung bakong proper hygiene, bakong malinig ang kapalibutan kan sa indang harong. Kaya pikinggan nyo kang Departamento de Salud Bicol ang mga magurang
na paduwar niya sa idang akitad sa mga barangay tabi karon dan Philip pinagkotatao ining libre maski sa mga municipal and city health office sa inman na lugar igdi sa interong Kabikulan libre ang bulong kaini kada daida ang maghadit ang mga magurang na baka may bayad libre po ining tinatao kang Departamento de Salud Bicol ang pagpurga sa lado ka mga kaakiam. Siyan tabi karon da Philip ang sa tuwing heras na informasyon sa lokal sa imong programa alitabis na location para sa Radyo Ronda Paso Cáceres reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon haligyan sa luwas. Unya na siribot-sibot na naman po sa tuyang mga kamagurangan, mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan sa pagpurunan kan Brigada Eskwela. Kaya mga magurang talagang mga naglilimpya na dyan sa mga ball ground kana eskwelahan dyan mismo sa atubangan sa gilid ka na tinampo itong mga yaon sa national highway as in man provincial highway. Ini pong paghali digdi sa barangay San Roque pasiring dyan sa San Roque Ciudad kan Irga pasiring sa Banawaan kana Buhi provincial road po ini. Kaya lang ang namamalisyang ko po digdi sa barangay San Roque talagang perming tambak an basura. Ano na yan Kapitana Nobela. Kung minsan pigpapara warairak kan mga askal na ayam asin mga ikos. Ano ba pati mga pampers pambihira. Diyan sa may palaog ka na pasiring diyan sa land bank. Permi man pong tambak na basura diyan. Tapos digdingan sa may Purukan Istasyon sa Barangay San Nicolas, Iuman. Anong nangyayari? Kung minsan po subuot duwang aldaw na bag umahakot ang mga basura. Kaya nagkukuriyat na. Anong nangyayari sa General Services Office kana siyudad nin Iriga? Sa abalang marhay po na pagpunpon ka na mga basura digdi po sa nagkapirang barangay sa kasantruhan kan siyudad nin Iriga. Saon ko man po ining sarong ipinaabot sa satuya na obituary notice ipinapaaram sa gabos na amigo-amiga asin mga partidaryo ni Mary Grace Paser Isaac na siya na maaram na sa kinaaban na inika na Hunyo 4 ngunya na taon. Ana sa iyang bangkay nakapatente sa indang residensya digdi mismo sa Barangay San Nicolas, Ciudad kan Iriga. Mantang ang lubong ipapaisi na sana. Ana nangangapudan iyo mismo si Mr. and Mrs. Greg and P. Isaac ana nagpapaisi. Nagtutubod man na 44% kan mga Pilipino na magiging maray ang kalidad kan sa indang buhay sa masunod na 12 bulan basado sa resulta kan survey kan sa Social Weather Station na naman big sambit kan Social Weather Station ang nasambitan ng mga responders kumo positibo. Nasa 7% man kan mga respondent ang nagsambit na malala pa ang sa indang buhay sa kaparehong peryodo na pighoriman kumo pessimist. Mantang nasa 6% kan mga respondents ang day nagtaonin kasimbagan. An luway na pagbaba kan numero kan mga positibo an
pananaw sa buhay gikan sa Mindanao mantang siring man na nagbabaan need personal optimism kan mga gikan sa Metro Manila sin Visayas. Sulumanan Balance Luzon na naglangkaw ang net personal optimism score na nagabot sa positive 44 kana Marso 2024 gikan sa positive 40 kana Disyembre 2023 pambira. Sakit ko na arog kay ning nagsasarab talagaan sa tuyang dila. Pati an payo apektado. Sir Tuman kan Department of Agriculture na mas dakol pang mga lokal na gobyerno na mapapabali sa bintanin 29 pesos na kada kilo nin bagas sa mga masunod na simana. Sigon ki DS spokesperson Asik Arnel de Mesa puon kan ilunsar nindaan 29 pesos na program. Sunod-sunod na ang pakikipagkoordinar kan mga LGU tanganing magkaigwamanin bentahanin baratong bagas sa indang nasasakupan. Sigon pa kay de Mesa, papakarahay nanin daan mga guidelines tanganing masyerto ng mga vulnerable sector sa naman ang makakabakal nin baratong bagas. Sa Agosto, planong ilunsar sa Bisaya asin man o magin 29 pesos na programa. Pagsyerto man kay ni na may bastanting supply nin baratong bagas tanganing mapadagos ang programa. Kaya iyo po yan na halat-halaton nindo sa indong mga lugar kung totoo na igwa na talagang 29 pesos ang kada kilo kan bagas. Kapit digdi sa pinaglulunsar na inikan Department of Agriculture, programa ka na sa tuyang gobyerno sa pagi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na matabangan ito talagang mga nasa sektor kan mga nagtitios. Mahaluan na naman po ininin politika na nagdadangadang na po ang eleksyon, baka gamito na naman ini kan ibang mga politiko. Di na nga kamo magbakal nin baratong bagas. Masakit kayan kung may pangaran na kan mga politiko. Ito nga ni, nausog, nagtataon ng relief, mayo man po nin bagyo. Pagharanin ang eleksyon ko, ano-ano na sana pong mga pakulukan sa tuyang mga politiko digdi sa nasyon Pilipinas. Mabinsir sana ang mga nagtitios na namamanwa na Pilipino. Nasinda ko no, nagtatabang. Sa katip-kapuhan, kan lambang saro. Ay indangod kin matuod maniton ibang natatabangan pero so kagabsan na dahil man po natatabangan sa indang mga pangangaipo nasusuya sana sa mga pahayag na inika na sa tuyang gobyerno saka dahil pagparagamiton sa politika kumbaga an baratong bagas 29 pesos ang kada kilo. Magpara-fronteran mga politiko takon minsan nagiging patadtaran sana ini sa sarong lugar na may ipinapabakal na 29 pesos ang kada kilo kan bagas alagad tadol. Kaya barlanggado bagaan mga pahayag kan sa tuyang gobyerno. Pag-abot digdi sa pagbaba kuno kan presyo ka na bagas sa tuyang nasyon. Pero
pag abot mo dyan sa merkado publiko, hindi nga ni sa syudad kan Iriga, mayo ka man dyan mahihiling na 29 pesos ang kada kilo kan bagas. Bakong arog kay to kan mga panahon na talagang namamatian po yan kan mga nagtitios na Pilipino. Taka ito, may mga wholesaler nga ni na nagbabakal sa National Food Authority na dapat arog sa nakainian pabakal nindo kan presyo kan bagas. Ngunyan nawara to sa NFA, dahil ka na pwedeng makapagbakal nin mga sinakong bagas kun ika simpleng negosyante. Sa ultimo nga ning sa mga empleyado kan National Food Authority, pig para bawasan. Kaya may panahon po baga na dahil na nagbabakal nin paroy, na dahil nagtutungod ang National Food Authority. Tapos dagdagan pa ka itong lay, itong bill na ipinasar ni Senadora Cynthia Villar, itong rice tarification law na pinabuelo ang mga pag-i-import nin bagas sa ibang nasyon. Report! Bueno, nasa linya man si Kim Llorca. Kim, pasok. Maray na pagkaaga karondang pil. Go ahead, tabi, Kim. Karondang Philip, sa tuyang nakuha ang impormasyon nyo niyan, di sa lokal na gobyerno, kana Banwanig Balatan, ang Land Transportation Office, LTO Iriga, na igwang naka-schedule na makondusir nin mobile services sa mga taga-Banwaan kan Balatan, Camarines Sur, kung sain igwasindanin mga serbisyo arog ka na pagkuha ka na driver's license, student permit, sinasabi din na libre man na pigo pressure theoretical sa service na pag-issue kan mga student permit renewal na driver's license, asin mga pagkuha ka ng mga motorsiklo, restock ka ng mga motorsiklo sa mga taga-Banwaan kan Balatan na may disang pa ini na kinatao sa mga taga-Banwaan Balatan, arap mo ka na pre-theoretical driving course na dahil ka na mapasiring sa Banwaan ka sa syudad kang Iriga na ma-apply ng theoretical driving course para makakuha ng student permit. Kung sa'yo na karoon na Pilip ining offer na servisyo ini, mapunin ni kung sa'yo apat na aldaw na mobile na serbisyo kan LTO Iriga puun sa maabot na Hulyo 22 hasta sa Hulyo 25 ngunya na taon 2024 na isasagi po yan sa new municipal court sa tubang kan munisipyo kan Banwanig Balatan. Ini man pigsasabi na saro sa mga inisyatiba kana lokal na gobyerno kana Banwaan Balatan sa panginginit man ni Mayor Nena Bagasbas, siring man kana Committee on Transportation na si Honorable Municipal Kagawad Briones, nasaro sa obito ninda na maging ligtas ang mga motorista sin pagbiyahe asin matawanan ang mga taga Banwaan Balatan na dai na mapasiring sa syudad kan Iriga na medyo harayo pa sa Banwaan ka na Balatan. Bueno, sa tuyang panahon digdi karon na Philip, mainiton na maray pagkakahapon nag-uuran digdi sa Banwaan kan Balatan. Yan muna ang sa tuyang dugang na mga impormasyon sa lado lokal. Ini po si Karondang Kim New Yorka para sa RPN Radyo Ronda Iriga reporting. Field Report! Salamat Karondang Kim sa mga dugang mong impormasyon. Ali dyan sa Banwaan ka na Balatan, Camarines Sur. At magkakaigwa pala nin mobile registration, mobile licensing, na Land Transportation Office. Kana syudad nin Iriga sa maabot pong Hulyo 23 hasta 24 kung da ako napapasala duman sa sinabi ni Kim. Kim garoman sana si Kuya Kim Atienza. Nakakaagid sa
kaulat ng ating panahon. Hindi si Kim Atienza, pero yan sumahilig sa mga tabili. Tapos itong mga layagan. Nanindugan man si US President Joe Biden na dahil ini maatras sa laban sa pagka-presidente. Ini ang naging laogan sa iyang surat sa mga Congressional Democrats. Nakapalaman man sa nasambitan ng surat na malaban ini hasta sa puro kan sin preparado pa na daugon si dating US President Donald Trump pangyayari. Marumduman nagkapira ng mga kaalyado kay niya nga pudan na mag-atras na dapat si Biden huli sa pagkahadit sa iyang salud. Pero pala ninikon sa Pilipinas hanggang sa dulo ng walang hanggan, walang atrasan. Tuloy ang laban da mawatak o da matatagak na Amerikano. Nakabot na kita digdi sa tatak ariba. Okay, kumusta man sa mga amigo-amiga tang mga paratinda? Then bagas asin, ano man na paninda dyan po sa Merkado Publiko kan syudad nin Iriga. Awat pa man lugod, makakuha na kamo kan 29 pesos na kada kilo kan bagas. Ang aning mawarasan man ang mga taga-Iriga kan pinagsasabi ka na Department of Agriculture. Share tuman kan Department of Agriculture na mas dakol pang mga lokal na gobyerno an mabali sa bintahan in 29 pesos na kada kilo nin bagas sa mga masunod na semana. Sigon ki DS spokesperson Asik Arnel de Mesa, puon kan ilunsar nindaan 29 pesos na programa, sunod-sunod na ang pakikipagkoordinar kan mga LGU nganing magkaigwaman nin bintahan nin baratong bagas sa indang nasasakupan. Sigon pa kay de Mesa, pigpapakarhay na nindaan mga guidelines tanganing masyerto na talagang mga nagtitios sa naan makakabakal nin bagas. Kaya ngunyan ang mga LGU nagahalat man kan pinagsasabing ini kan Department of Agriculture. Kung ano nagahalat man sa Barangay Santiago, nagdipos syudad kan Iriga. Na mawarasan man ka na 29 pesos na kada kilo nin bagas, dapat puro barangay na. Bako una sa ng kada banwaan o syudad. O kaya bako una sa ng isla. Sana tulong isla kan Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Nganing totoo pong makamtan an 29 pesos na kada kilo ng bagas kan Department of Agriculture. Tapos ining piglinaw man ni Senador as in incoming Education Secretary Sani Angara na mayo pa ining pigbutasan na promesa na isasakat sa 50,000 pesos in sweldo kan entry-level teacher sa mga pampublikong eskwelahan.
Sigon kay Angara dai realistic o makatotohanan ang 50 mil de pesos na sweldo sa inmako ang gobyerno kay ni. Para sa mga bagong laog na paratukdo na sa presente nag-re-receivein nasa 27 mil kada bulan. Dugang pa kan opisyal pig aadalan kan gobyerno ungon yan ang paglangkaw nin sweldo sa mga masunod na taon alagad mayo pa pig sambit na kantidad kan ilalangkaw nin sweldo kan mga paratukdo. Paliwanag ni Angara, suportado kay ini ang dugang na sweldo kan mga paratukdo asin ini ang pinag-aadalan kan Department of Budget and Management, Department of Finance asin Office of the President. Nakakasyerto man ana bagong sekretaryo na mangyari ini sa rarom kan Marcos administration. Pero dahil magin 50 mil ang kada sweldo po kan sarong paratukdo sa pampublikong eskwelahan digdi sa satuyang nasyon garo imposible naman yan. Pangan pa nakapag-react tulo si secretary ng unyan kan education dating o senador Sani Angara. Master teacher 1 nga ni dahil nagre-receive nin 50 mil ang kada bulan. Tapos ang teacher 1 lugot makaka-receive na nin 50 mil pesos ang kada bulan. Bagong laog sa pagtukdo ay garo hampasable. Nga ni pagpara-istoryahan ang mga Pilipino kan mga imposible. Magkatotoo yan, di nagray na kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Kundi ang hapot dyan, saan maparakuanin kwartan sa tuyang gobyerno? Say man anday magugusto na arog kaya ng sweldo. Pag unglaog ka sa pagtukdo sa pampublikong eskwelahan, 50 mil de pesos tulos, nagray na ngoon. Kaya lang, baka maraat na gobyerno pagparaanap ka pundungan. Maray kon itao so sabing clerical error na nangyari sa DepEd. Ang panahon na ang Secretary of Education si Inday Sara nagadan man na pinakabistadong chess grandmaster kana Bangladesh na si Shaur Rama sa tao kan laban kay ni sa National Championship matapos ining ma-stroke sa iyang kawat. Si Shaur ang pinakahalangkaw na ranggo sa 5 chess grandmaster duman sa Bangladesh sa dai inaasahan dai manarisa na o kan namamahala kan pakawat na may helang pala nini. Sigon ki Shahab Udin Shamim sarong General Secretary kan Bangladesh Chess Federation sa AFP natumba si Rama sa tao kan ika-12 round kan championship laban sa fellow grandmaster na si Inamol Hussein. Dagdag pa kay ni o dagdag padigdi mga parakawat asin mga opisyal an yaon duman sa kwarto kan siya na natumba sa iyang laban asin tulos man siyang dinara sa ospital asin duman na pinagdeklara na si Ziaur iyuan na stroke asin nagadan. Magramduman nagkapirang beses naman siyang nanggana sa National Championship asin siya man an pambato kan Bangladesh sa 44th Chess Olympiad sa India kan taon 2022. Tapos
Matapos ini pong pagsumpa naman ni Attorney Crony Escudero III bilang Assistant Secretary kana Department of Social Welfare and Development, kasuudma. Sigun sa iyang Facebook post, pinag-ako niya ni bilog sa puso ang tiwalang itinaos sa iya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagbugtak sa iya sa pwesto. Sigun sa iya, inako niya ang tiwalang pinagtao ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. asin inian nanumpa bilang Assistant Secretary kan DSWD sa tubangan mismo ni Sekretaryo Rex Gatchalian. Matapos ang sobra sa 16 na taon na paninirbihan sa Civil Service Commission asin pagsulong kan integridad asin kausayan sa serbisyo sibil. Kaibahan ang sa iyang mga kapwa empleyado, malugod niya na inaako ang bagong hamon na makapag-abot nin diretsong serbisyo para sa mga nangangaipong Pilipino. Ana pagkakataon na ini iyon sarong lakdang para sa padagos na paghatod nin mas halangkaw na antas ka na serbisyo publiko. Yan man po sa banwaan ka na buhi. Sigun sa Liga President na si Councilor Amandi, sanction for frequent absences. For incurring from consecutive absences, the Sangguniang Bayan members have sanctioned a colleague with a fine of 3,000 pesos. Sanctioned was Abigail S. Diamande, President of the Association of Barangay Captains. She sits as ex-officio member of the Sangguniang Bayan. Amandi assumed her SB post after the October 2023 barangay elections where the Capitanes voted her to represent them. She ran unopposed as a candidate for Kapitan in Barangay Borok-Bosok. The fine under the SB Internal Rules of Procedure was made as basis by the Sangguniang Bayan members who took it upon themselves during session after Amanda's letter was read at the session. She offered to be excused from attending the regular session. Vice Mayor Jopred Balagot ruled that she was to be marked absent because her travel was apparently unofficial. She seemed to be tending a private endeavor outside of Metro Manila. Councilor Raul Libardo tried but failed to convince the majority to hear Amanda's reason before the penalty. The Vice President was sent to be always absent at the sessions. She made her appearance only on the third session day to avoid the 3 successive session absence rule. Meantime, she was not the only one who incurred consecutive absences at the height of COVID-19 pandemic. Councilor Marlon Tabalde had at least 13 absences. Apparently, he was also fined. And 2013, Sangguniang Kabataan Representative Gisa Aina Nobles salaries were withheld by the local government. She did not attend regularly the sessions because she was studying her pre-law course at the Ateneo de Manila University. Yan po ang mainit na pinag-uurulayan sa Sangguniang Bayan ka na banwaanin buhi. Yan iba man kaya ka mga para absent. Tapos pagpaparasabi mga official travel. Ito palan personal travel. Kay niki Vice Mayor Jopred Balagot kung minsan permi manining mayo kaya nagaak na
Vice Mayor, Presiding Officer si Kunsyal Bello Santo Wanonato bilang top notcher kagawad kana banwaan po ninbuhi. Panabo kitang 24 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Sa pagdangog ka na Senate Committee on Basic Education, dahil man pinagatantanan ni Senador Rapi Tulfo ang mga opisyal kan Department of Education matapos madiscover na subuot pamamayagpag kan mga ghost beneficiaries sa government assistance for students and teachers and private education o ining GASP na may kabilugan na bilang na 12,675. Dinailan pa kan DepEd na clerical error sa naman ang nangyari, bagay na daiman pinag-ako kan mga legislador. Naglataw sa pagdangog na tangi sana na Private Education Assistant Committee sa naman ang may kapot kan mga benepisyaryo kan GASP. Totoo man na aki pas sinda, so bako man sindang ghost. Yaon kami totoong aki sinda pero dahil sinda eligible based on the guidelines. Medyo masakit sabihin na ghost dahil lanta dahil man sinda makakabil kung mayo sinda sa LIS. Dagdag pang pahayag ni Rodora Ferrer, Executive Director kan PIAC. Basado sa datos na nakuha kan Senado, maabot sa 300 milyones ang nawara sa gobyerno na pinaglalapag man kan Department of Education sa mga pribadong eskwelahan. Ang programa sa students tuition as in man teacher salary subsidy ang base sa nag-iiral na GASP Act kung sa tinatabangan kan gobyerno ang mga kwalipikadong estudyante halis sa middle income sa paagi kan financial assistance. Sabi digdi sa comment ni dating consulting Villadares, clerical error. Kasi naman yung clerk ng DepEd nakagrade 1 lang. Santissima. Sabi man kaniba, good job Sir Rapi, ikaw na lang pag-asa para sa totoong nagmamalasakit sa mamamayan. We want Senator Rapi to run for presidency, makataw at tapat sa serbisyo. Sabi man ka na sarong comment digdi garo pigsusurog si BP may mali ay sa baba, hindi sa BP. Maganda ang hangarin, subalit may mga tauhan sa DepEd na gumagawa ng katiwalian, kaya dapat imbestigahan hanggang sa baba kasi dyan nagkakaroon ng katiwalian, huwag basta magtiwala. Sabi padigdi, pati po siya allowance ng mga teachers hindi po ibinibigay, katulad ko ang layo ng inuuwian, solo parent at may pinapaaral. Hirap ako budgetin, kunti ko sahod kasi teacher 1 lang ako. Pakikalkal din sa division namin kasi dami korupsyon nangyayari, pati maintenance, operation and other expenditures ng paaralan. Yan ang problema. Hala na pong magpaliwanag kaya ng mga principal. Kasi iba na may mga anomalya. DepEd po sa mga ahensya kan sa tuyang gobyerno, sa rooman ini sa koraptong ahensya. Pakusa ng DPWH, so iba pang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Kadakol nga ning mga ire-repair ng mga eskwelahan na
naapektaran kan mga kalamidad tapos kan panahon in pandemic sagkod ngunyan dahil pagiraray nagkakare-repair itong mga eskwelahan. Tapos sabi pa digdi, tama yan po yan, Senator, wag matutulog ang mga kasamaan mo sa Senado para sa kapakanan ng mga mahirap na estudyante. Hindi na idagdag pa pati City Hall. Marami ding ghost. Kain daw na City Hall ini. Tapos sabi mandigdigan saro, wala yan, si Tolpo, toy-toy pa rin yan. Tapos sana yung sa PCSO maungkat din ulit. Ano daw ang masabi kay ni Director Imelda Papin? Na sa tuya pong kababayan. Agos po kita digdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 33 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Para tandaan kaya ni Ma'am Kyle sa mga birthday. Yan mga pag-iriba, ita nabis tulugod. So, kumplean nyo ko pangyayari. Morning ki dating Congressman Sal Portuno. Ki Vice Governor Sal Portuno Jr. asin man ki Ma'am Jo Portuno
Asin man, ki Ronnie Maestrado dyan po sa Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Siyempre sa kuyang pinsan, ki Angelo Ramirez de Villa. Permi subuot bation, pambihira. Yaw, no, basang pinsan. Kumusta man ki pading no kinagrampa? Yan po sa Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga. Maray ni si pading no kita retired police. Relax na lang ah. Sabi nga ni kan, nagswerte na kan mga nakakapagretiro. Unya na mga panahon. Sinabi man ni House Deputy Majority Leader sin ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo na pinagsugo siya ni Speaker Martin Romualdez na maglunsar ng investigasyon kaya pinagplanchar niya ang House Resolution 1771 kan nagtalikod na Hunyo 17. Sa resolution pa imbestigaran kan Kamara ang proseso kan atrasadong pagrerehistro kan mga bagong ipangaki asin ang pagre-release kan special resident retirees visas. An special investors resident visas o SIRB. Igon kitol po may pagtubod siyang naaabuso ang prosesong ini na nagre-resulta sa pagdagsa kan mga Chinese sa Pilipinas. Napag-araman man niya o ni Tulfo na nangyayari subot an irregularidad sa local civil registrar sa mga local government units. Dagdag pa ni Tulfo, igwaman mga Chinese na nai-issuean in retirement visa daw nga ni 35 anyos pa sana. Mientras na nakakakuaman in investors visa daw na empleyado sa naman kan Philippine Offshore Gaming Operators sa nasyon o ining Pugos. Even those who could not even speak Filipino are able to get Philippine passports because they are able to present to the AFP their Philippine birth certificates. Sabi pa ni Tulfo, sambit pa man kay niyan Department of Foreign Affairs. Question ni Tulfo na dapat man ibali sa investigasyon ang Philippine Retirement Association, sa irarom kan Department of Tourism and Board of Investment, sa irarom man kan Department of Trade and Industry, as in ang Philippine Statistics Authority. Wasa kaya ito nakakarulusot po ang mga arog kay ni. Only in the Philippines kadakol mga palusot. Man po yan mangyayari kung mayong nagtutugot na malusutan sa satuyang gobyerno. Hindi kaya sa satuyang nasyon. Iba pong mga Pilipino kadakol kan mga palusot. Kaya siyempre sa mga dayuhan, libre dong magpalusot. Kung lusot sa lalawgon, nagray ng pagparasilngan. Pero kung mga palusot na mga illegal, ay inutil po yan. Sabi kan iba, naggan-gayon na nga kito lusot mo. Palusot sa gobyerno kadakol digdi po sa satuyang nasyon kaya din nag-aasenso ang Pilipinas. Sabi nga ni kayan kahit di pwede na basta may kwarta. Yung po ang nangyayari sa satuyang gobyerno.
kumbaga day naglalaog sa kahakan sa tuyang gobyerno. An ibang mga transaksyon, kan ibang mga Pilipino magin kan mga dayuhan, lalong-lalo na po ang mga dayuhan dakol an SOP kaya. Sabi pa digdi, dapat ipagbawal ang kandidatura sa politika asin sa ugit sa posisyon sa satuyang gobyerno kan mga may dugong dayuhan hali sa kapwa ninda mga magurang nganing mapangatamanan ang seguridad kana nasyon hali sa huma kan mga dayuhan na pwedeng magbagsak sa ekonomiya o sa pagsakop kan sa tuyang nasyon. Kansaro, yan dapat. Dito kasi sa atin, merong online registration, dami nilang nilalagyan na taga-gobyerno. Kaya dapat nang walisin, sampulan para di pa marisan. Good luck. Ini man nag-umaw, sarong tunay na lingkod bayan si Speaker Martin Romualdez na may malasakit sa lambang na mamanwaan. Kulang bagay ang investigasyon na ini. Good job, House Speaker Martin Romualdez. Sana ba ko sa ng investigasyon? Patawan kastigo itong mga nagkakasala. Na kung minsan ang nangyayari po sa satuyang nasyon, puro sa na investigasyon. Iba nga napapatawan na kastigo, may mga magagabat na kaso, pinapalibre pa. Yan ang problema kan Pilipinas. Kasong plunder, na-convict na, pinapalibre. Masa, kuro koneksyon yan. Pabor-pabor, darakan politika sa Pilipinas. Dapat bako sa ng investigasyon na mangyari kundi patawanin kastigo dahil pagparapalibrihon. Kan panahon po ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kadakol an may mga kaso nin plunder, big parapalibre baga. Laro na kayan si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Si Senador Jingo Estrada, si Senador Ramon Bong Revilla, kabali pa so Bicolanong senador, si dating Senador Ringo Hunasan, kung dito nakapagpiansa, pero kung di ako napapasala, 300 million pesos na sa iyang ipinagpiansa dapit sa iyang kaso na anomalya sa gobyerno. Dakol pa po, digdi sa Pilipinas, ang mga dahi man nakakasuhan. May mga ginibong kabalbalan sa gobyerno. Tristilig, dito pinapalibre at may mga kabalbalan. China sin Amerika habo sa gera, so ang problema kan gobyerno niya to kaya dai ninda maako na mas marhayan pamamalakad kan nagkaaging administrasyon sa West Philippine Sea garo surug man ni kidigo nga. Mismong mga parasira nakapagsabi na librido na makapagsira sa West Philippine Sea sa hearing kan Kamara. Paling ini kung ano ang mga nangyayari sa West Philippine Sea, kunyan dapat kan administrasyon. Report! Pero nagbabalik si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat liwat karandang Philip, formalmente na nanagapon baga kasudma
ining trade fair sa Campo 2024. Diyan ini sa Kamsor PPO bilang suporta para sa lokal na negosyo asin agrikultura digdi sa laukan sa tuyang probinsya. Ini pong pagpon kan trade fair sa Campo 2024 pinanginutan ini siyempre ni Police Colonel Julio Cesar Domingo ang Provincial Director kan Kamsor PPO. Diyan nga ini sa Camp Colonel Juan Miranda, Concepcion Grande, Naga City. Sinag po nini alas 8 o kaya alas 9 kasudma. O beto kan aktibidad na ini matawanin pagkakataon ang mga parauma asin negosyante na iheras bagaan sa indang mga produkto. Sigon ki Colonel Domingo, ang pagsuporta sa mga lokal na mga parauma asin negosyante, importante tanganing maipahiling ang sa indang mga produkto sa manlain na munisipalidad kan probinsya. Sa araw kaning paagi magkakaiguanin pagkakataon ang mga parabrakal na makabakal kan mga baratuhon sana ng mga produkto. Nahiling ko duman may mga kuyan panira, mga gugulayon, mga tilapia, haling buhi, haling bato, igwa kan mga pang souvenir, asin iba't ibang mga municipal police station kan Camarines Sur nagbali sa nasambit na pong aktibidad. Ang trade fair na ini sarong lakdang tanganing pakusugon ang lokal na ekonomiya asin suportahan ang mga lokal na negosyo asin industriya kan agrikultura. Pinag-iimbitaran ang gabos na magpasiring dyan po sa nasambit ng Kamsur PPO para po sa mga baratong produkto na halis sa satuya po mga local farmers. Ining trade fair na ini gigibuhon sa lagponin along ako yan. Ginigibo sa lagponin di mga aldaw, pinagpunan kasudma, magtatapos inipit sa 12 kan Hulyo na taon. Iniing kami na ang gabos, suportaran ang mga lokal na produkto, makisumaro sa mga aktibidad araw kay ni pong trade fair. Ang suporta kan komunidad, importante tanganing mas magtrayong po ang trade fair asin makatabang sa pag-usuwag kan lokal na ekonomiya. Asin ining aktibidad na ini karandang Philip Partipaman Giraray kan kuyan ini pong 29th Police Community Relations Month celebration sa Rosanayan na aktibidad ini pong trade fair sa kampo. Iko ini ang tema ngunya na taon kan PCR Month, iyo po ang ligtas ka sa bagong Pilipinas. So yan karandang Philip, ini pong aktibidad kan PCR Month celebration sa Rosanayan ini pong trade fair diyan po sa laog kan Kamsur PPO matapos petsa 12 kan bulan kan presente. Bulan na presente. So yan ang satuyang dagdag na informasyon. Ian Dabiaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Sabi pa digdi, I feel bad for the government that these things happen and concerned officials are reactive or remiss in their actions. Maybe they get bribed by the Chinese so the government finds itself to blame for the miss. Many of the bureaucrats are unscrupulous most of the time, particularly LGUs. The DILG needs tougher role in suspending erring officials. Upama na nagsabi na papanahon na kada lakdang ni House Speaker Martin Romualdez, napakahusay mo po. Saludo po kami. Tapos dapat na magkaigwanin na higot na pag-aadal sa mga issue kan pagtataonin SRRB as in SIRB para maiwasan ang pang-aabuso. Ngayon nyo pa sisilipin, baka mas madami na apo ng mga yan kaysa sa mga anak nyo dito sa Pinas na binaboy nyo. At sangkot ang iilan. Ikaw, Mr. Speaker, marami ka nang sinabi pero wala pa kaming nararamdaman. Gusto mong maramdaman, wait ka lang, real talk. Mahabol nyo pa ba ang iba sa Bureau of Immigration? Nagretiro na, napakaganda na ng muto. Paano pa ang Department of Foreign Affairs? Kahit na hindi na tumanggap ng pensyon, yung mga yan nakakuta na. Santissima. Roman palan si Vice President
Sara Duterte kan maging DepEd Secretary na i-release na gayod so intelligence fund kaya nag-resign na. Paparahapot baga ito ka ito sa Kongreso at Senado, anuhon mo nga na intelligence fund sa Department of Education, Vice President Sara Duterte. Sinisibot ba ito magsimbag si Inday Sara? Ganyan, garumayo man nangyari duman po sa investigasyon na ito. Hoy, good morning kay Ma'am Monica Barcenas Bulo. Kan Yusant. Ki Madam Jik Orsini. Tapos ki Ma'am Jennifer Gamboa. Wala po kitang 49 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Nagsipa na sa 2.11 milyones na mga Pilipino ang mayong trabaho punpa ka na Mayo. Sigon sa Philippine Statistics Authority na pinakabagong resulta kan labor force survey, sinabi ni PSC Chief Claire Dinis Mapa na 2.11 milyones jobless Pinoy kan Mayo iyan mas halangkaw sa nailistang 2.04 million kan bulan na Abril. Naglista man ang PSA ni na 95.9% employment rate ka na Mayo na mas halangkaw man nindikit sa 95.7% kan nagtalikod na Mayo kan nakaaging taon. Nakapaglista man ang PSA ni na 4.82 milyones na underemployed kan Mayo o katumbas kan 9.9% underemployment rate na mas hababa kumpara sa 14.6% tali o 7.04 million underemployed Pinoy kan nagtalikod na Abril. Po yan sa problema ka Nasyon Pilipinas, kadakol graduado, pasado, mayong mga trabaho, ngunya ng mga panahon. Kaya sabi nga ni kan iba, anon man nga mga manya cum laude, summa cum laude yan, kung pakakagraduar, pasado na, mayo man mga trabaho. Sadigdi po sa satuyang nasyon, dakol na mga pasado, baga matatalino pero dai man nagagamit so sa indang pinagtapusan pinagapasaran na kurso pag ma-apply ka palakasan system kaya nga ni si iba maski pasado nagpapasiring na po sa ibang nasyon masakit ang buhay sa Pilipinas malaw ka nin trabaho kung anong mga sitsi-buritsi sa DepEd sana gwapang ranking. Dahil ka makabali sa ranking, maluya-luyan sa imong puting kabayo, orola ka sa paksiw. Yan mo ang realidad. Digdi sa satuyang nasyon, masakit maglalaog sa trabaho, dawag kapasado na. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Tapos kita agricultural country, puro gusto. White collar job. Yan po ang problema kan Pilipinas. Dakol kan mga bakanting daga, mayong tanong. Tabo ng mga magtanom, barato ngayon paroy. Barato na ngayon marayan batag. Kaya mayo na ngayon, logi ang mga paraoma. Yan po ang saro sa rason kan mga Pilipino. Dapat ko padabaon na salado kan
pagtatanong, kaya lang dahil napapakarhaya ng sistema kan mga paratanom niya to digdi sa Nasyon Pilipinas. Dapat maging agricultural industrial country ko ta kita. Sayang kan dunong kan mga Pilipino. Yaon po digdi sa satuyang nasyon an International Rice Research Institute. Dakol mga nag-adal na eksperto sa pagtatanong. Ang nakikinabang ibang nasyon. Samantalang yaon digdi sa satuyan eskwelahan. Para maging eksperto sa pagtatanong. Wala po kitang 54 minutos. Antes kitang magpaaram, digdi po sa satuyang programa. Kaya antes po kitang magpadagos, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Diretso na pala nini sabi ni Chief. Basahon ko po giraray ining ipinaabot sa satuyang sarong obituary notice. Yan ay pinapaaram po sa gabos na amigo, amiga, asin mga partidaryos ni Mary Grace Paser Isaac na siya na maaram na sa kinaaban na inika na Hunyo 4 ngunya na taon. Ana sa iyang bangkay nakapatente sa indang residensya digdi po sa San Nicolas, Ciudad Can Iriga. Mantang ang lubong ipapaisi na sana. Ang nagpapaisi Mr. and Mrs. Greg and P. Isaac. Tapos inin naman na pagkakadakop sa halos 2.7 milyones na pesos na kantidad kan Cebuan nasamsam kan PNP Bicol sa kinasang anti-drug operation laban sa rong tulak sa Banuan kan Nabua, Camarines Sur pasado alas 5 nin pagkaaga kan nagtalikod na aldaw. Pinagbistuan na aresto na si alias Ala. Ano daw ini ni Ala? Itong pinagtutubod kan mga Muslim. Na siya mismong target kan operasyon sigon ki Police Brigadier General Andre Deson. Haloy nang pinagmamanmanan kan PNP Bicol ang suspect dalan sa talamak kaining pagpapabakal kan illegal na droga. Nasamsam sa suspetsado ang nasa 8 heat-sealed plastic sa kan pinagtutubudan shabu na may gabat na maabot sa 400 gramo. May street value man ini na pinagtutubudan maabot sa 2.720,000. Nasa kustodiya ng unyan kan Nabua MPS ang suspect na pinagplantsara naman kan kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Pagiraray nag-uurontok sa pagbabariwas kan illegal na droga. Matindi digdi po sa Rinconada area. Bagay bako sa naman sa Rinconada area mas nga siyudad kan Naga yuman. Siniba pang party kan sa tuyang nasyon. Lang saro po ini. Ay
naigot na kampanya kan Philippine Drug Enforcement Agency asin man kan Philippine National Police na mapuho ang mga nagbabariwas kan illegal na droga digdi po sa satuyang nasyon. Ito tinutukan ini kana panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte kundi kadakol man kan nagkaturumbang mga Pilipino. Mga natokhang so, mga Chinese lugod na bolto-bolto ang droga, bilyon ang kantidad. Kuhaning nadakop na ka ito tapos nakadulag inda. Dahil ko aram kung pinadulag o nakadulag talaga. Tapos nag-resign itong pamayukan na Bureau of Immigration. Minsan makadudaman po ang mga kampanyang ini laban sa illegal na droga. Hindi at least day nag-uuntok ang mga nanunungdan para labanan asin mapuho ang mga nagbabariwas kan illegal na droga digdi po sa satuyang nasyon. Hanggang no rin ini mauuntok yan po ang kahaputan. Habang may buhay, habang may buhay, may pag-asa. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelindon Toralio ang samuya pong chief technician. Sa information si Ricky Sagayap. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kaya naman si OIC. Ma'am Kyle Riago Legasyon. Morning sa mga OGT niya to na yaon digdingon yan sa satuyang estasyon. Sa pangaran po kan RPN Radio Ronda DZKI News Team. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong ding sawang pagantabay.